Байқоңырда 100-ден астам тұрғын үй кешені отандық табиғи газбен қамтамасыз етіледі. Бұған дейін қала тұрғындары ресейлік көгілдір отынды текше метріне 800 теңгеден сатып алып келген, ал қазақстандық газдың құны одан 40 есеге төмен болмақ. Қалалық объектілерге табиғи газды тарату үшін Қазтрансгаз компаниясы барлық инфрақұрылыммен қамтамасыз етіп отыр. Бүгінде аймақта Бейнеу-Бозой-Шымкент магистральдық газ құбыры жүргізілген, нәтижесінде 21 мыңға жуық абонент табиғи газға қол жеткізеді. Сейчас будет выводиться из аренды часть земельных участков, что вместе вот. Енді жер телімдерінің бір бөлігі жалдаудан алынады. Ресейлік әріптестерімізбен бірге шағын және орта бизнесті дамыту жобаларын іске асыратын боламыз. Жаңа жұмыс орындары құрылады. Восточный ғарыш айлағында жоспарланған жобалардың басым бөлігі осында берілетін болады.